ngoba le nto ayiphethe iyafunwa kwezinye indawo. Ufikelela ixesha lokuba isitsho ukuba kucikwa imitshini. Haleluya. Sifuna ukuthi ke xa kucikwa loo mitshini anguThixo angahlala nathi, sihlale apha kuye, siphile. Haleluya. Ngoba kuyaphileka. Ebehlala sithi ke le nto insindiso kahle kahle sisibini. Haleluya. Wayethelela ndikhumbula ufike mna ndingenasibini. Ukuza ngamapha ndiyaziwa izolo lapho. Ndiyaziwa apha izolo. Ufike mntanam ndingenasibini. Bese xa ndingena ekhaya uphuma malozabanye ufihlwe iphesi. Haleluya. Ndingenawo ndilala apho ilanga lithe lahlwa lihlwente kuloo ndawo ndilale apho. Bekwazi uba ndike ngolwesihlanu ndawubuya ngomvulo. Haleluya. Besithi noba kukho into endizanyelweyo noba into efana nomsebenzi ndithi uba ndibambile ukuba ndafumana nje loo mali ndawuyeka ndawuphumuka. Ndinguloo mntu unjalo ungumthwalo ebantwini. Haleluya. Kodwa wafika uThixo wathumela uTata umfundisi. Ndibulela kakhulu lo Thixo othe wasikhumbula kule ngane yamaseve. Uthe xa ifika umfundisi ufike kusenyanyeni kuselubala. Haleluya. Kodwa wafika uTata umfundisi, wafika noThixo wakhe. Haleluya. Ndiyabulela lo Thixo. Namhlanje sikhuza ichulumancile sinovuyo. Haleluya. Ndinethemba ke ndiyayazi njengoba ehamba umka isiqo sakhe sisinqo esisimkayo, kodwa umoya wakhe uzawuhlala kunye nathi. Akayekanga kwa umfundisi ukuthi akayekanga into yokubana ngaba ndinawukwazi uba ndithethe naye ekuloo ndawo akuyo. Ndinethemba noba sizawuphinda sihlangane ngoku kufikelele elo xesha. Uthi noYesu xa abafundi bakhe uthi ndimka ngoku, kodwa ndiyishiye nedwa, ndiyishiya nomoya oyingcwele. Ndifuna ukuthi ze singakhonzi uTata umfundisi. Haleluya. Kodwa sihlale kule ndawo athe masihlale kuyo. Yiyo loo nto xa ndiphakama ndicula ngengoma ithi yiyo lendlela, yiyo lendlela. Haleluya. Zikhona izinto zoba imimoya, izinto zaba ngathi ayiyo lendlela kuba uTata umfundisi engekho. Haleluya. Kodwa sisihlale siqiniseke mfowethu, sibambe ivangeli mfowethu. Kuzofundiswa nabanye abafana ngenxa yethu. Ndimangolonto ndibulela kakhulu uTata umfundisi. Ndithi Tata umfundisi nalapho uyakhona tata wam. Isebe lakho lihle, seligece ngehlobo ligece ngalo tata wam. Mna uThixo wakho ndibonile tata wam uyaphila, uthe waphila nalapha kuyo tata wam. Ngoku tata wam uzawusheka umzimba nendawo uhambe kuyo tata wam. Sakukhumbula ke tata wam ngaloo nto tata wam, uba unguye utata phakathi kwethu. Khange usilahlekise tata wam. Ndiyabulela inkosi. Glory to Jesus. Amen. Ikhona ke into endiyilibalayo. Yho, ndaqhwanja. Okay. Ndithe ke ndiselapha ke ngaphakathi kusemnandi ke ukhonza kwaba noThixo ngoba uSathane ngexesha uyamthesta umuntu. Xa uthe wavuma ngomlomo wakholwa ngenhliziyo, uSathane yena uyaqoqoza. Haleluya. Akayekanga ke uSathane uye wahlala eqoqoza kwezaa zinto endizithanda. Haleluya. Ndizibhaqe ndayena efakile. Ndicele esifubeni. Haleluya. Kodwa bendibile ndisithi ndisindisiwe, andizenzi kunozo zinto. Haleluya. Kodwa eyona nto endiyithandayo, uThixo wayekela kwangoko into babonakala uba akekho. Kodwa ke ukhona wawungangathi akekho ixesha ekhona, ndadibana nokubethwa. Khange ndisele ngoku uba ntoba khange ndigqibe ne-3 hours. And ke okwakungcila kwam okanye okwakushusha kwam khange uqheleke mani. Ndisele ngoku ndashusha kwangoko nangoko. Into engaqhelekanga mani ndazisebhinta ndashusha ngoko nangoko kwaThixo ufuna undisusa kule. Ndabethwa abathandekayo. Ndabethwa ndidume ndingaka. Ndihleli phaa kumindli kunzima nokuba mandize phakathi kwabangcwele ngoba ndibethiwe wandiqhwaba uSathane. Kodwa ndazicelela impilo basokuze ndiphinde.
zindlela uThixo ezi athetha ngazo naye nami ngoba andifuni phaya ngoba wena awusabhilongi ehlabathini uthi encwadini yakhe mina nisindileyo ibalekani ningeni ningabuyi niphinde nibanjwe yinjokwe yokukhoboka le nto indixelela into ethi noba inyama seyifuna ngoba kumande ehlabathini kodwa ndikhumbule ukuba apho ndiyabake ndaphuma kule ndlela ndiye kufika khona wathi sengizithixo bekhona bendithi igazi khona liphuma ngeke andiyazi ndabona nje kusasa ngaba beqale kwathi ke ndokuthi ke bathi xa ilethiwe ke mna uba uyawandiphosa ufuna manje ngembuso sonke ngiyeke ananda kusaziwa ke apha elalini hayi ngoku ndajintshwa ke nguThixo andisayenzi loo kodwa ke ndithe ngathixo ndabulele lo mfana ke bendenzele into yoyika ngoba uyafa apha leyo ngoba bendiliphara amathanga kakhulu ndiphatha imini bendiphindeze kakubi ivena ukusibeka uyini ndizithekile njalo kodwa ke uThixo wandinceda ndathi lo mfana angafubaleka mfowethu enkosi uba ke ngwaphinda wandibona kulanda undiphinde kule game uphathe noba liqhuthu ube sure andifuthi haleluya ndathanda kakhulu ke uThixo wami uThixo wamathuba umxolela ke uMoni kangangoko waxolela kuThixo ndabona naseziNkathiso ngokulela nakwabanye bangaphumi ngoba bazaqhwatshwa haleluya zinezindlela esikhuzwa ngazo bendlela yokuzelana naye beyindlela yakhe ekhuzwa ngayo esentsha amen yambuyisa bonke ukulela kakhulu mnandisi bakho engomeni ngokuzamncipha kwazi ngibonile baba ekhaya sinemvume sinemelodi amen sonza unikela kuzo apha kumke bandeni kukho xa kubizwa le jukunza ibiza ngokuthwa zezandlo ufuna ningakhubeki lapha izandlo thethwa ngosisi amen ezazi iziligelekiqo sizawucela ke osisi bakhaphe isithethi sabo sisiza ngaphambili unokuphiwe baze ngaphambili babili
waseNazaretha, ndibulise koomama bonke ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha, ndibulise ubhuti, ndibulise oosisi ngeligama likaYesu Kristu waseNazaretha, ndibulise ke nakwi-Sunday school ngeligama likaYesu Kristu waseNazaretha. Igama lam ke ndinguVuyokazi, ndingowakaBalani, ndisindisiwe, izono zam zixolelwe, ndiyamthanda kakhulu ke uYesu. Into endiyithandayo ke ngenxeba kaThixo yintoba bathi bejonge imeko, bajonge wena, bafike singadibani egameni likaYesu Kristu. Nam ke ndima kule ndawo namhlanje ziba ndinezigqokulayo kude lapha, andikwazi uthetha kakuhle, ndingosho ubrada Makhoba ngegama likaYesu. Nam ndizobulela amandla kaThixo athe afika kule lali yakwaSeven. Sibulele ke notata umfundisi wethu oko ebesiphethe kakuhle, engasiwalazi, esazisa ngezwi likaThixo. Amen. Ibininzi mani ibisenzeka kule lali yethu, ngoba kuthe kofika utata umfundisi kwatshintsha isimo sendawo ngegama likaYesu, kwatshintsha nezimilo zabantu ngegama likaYesu. Xa ndithetha ngezimilo ke ndithetha nangam, because nam bendingumntu ongenasimilo egameni likaYesu. Kodwa ndaya enteteni, bendiye ndokroba ke nampha, ndingayazi uba kwenjani, ngoba kudala zifike zicawa apha, make ndiye ndokroba kwenziwa ntoni. Hayi, ndithe ndisayokroba ndinjalo kanti uThixo unedinga nam. Amen. Ndibulela ke loo mandla anjalo uThixo asizisele wona kule lali yethu yakwaSeven. Ndiyaziwa ke ngumntu lapha uhlala apha elalini. Bendilinxila kakhulu, bendisenga kakhulu utywala ngegama likaYesu, ndingabazi umntu omdala nomncinci ngohluli egameni likaYesu. Nditshaya notshaya, ndisenza yonke into ngegama likaYesu, kodwa wafika yena uThixo, ngoba kugqibela yena egameni likaYesu waseNazaretha wayinceda ke nam impilo yam ngegama likaYesu, ngoba besendinyama noba mnyama ndibhitye nobhitya. Abanye xa bendibona bayothuka ngoku, hayibo wena lokutheni ityebe kangaka, ndithi hayi yinceba kaYehova egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Kubuhlungu, kumnandi, ngoba namhlanje lisuku latata umfundisi, kodwa akumandanga ehamba esishiya apha elalini egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Ebetshilo ubrada Makhoba wathi ingathi umkela ngumzalo ukubonela kuqonda ingathi hayi mani andibelieve la bendibuza komamkitshani, hayi bo nyani mfundisi yahamba nyani, kuthiwa uyahamba dlaya, ndibelieve lale nto yakho umfundisi ngegama likaYesu. Umfundisi mani ube ngutata kuthi, akaphelelanga abe ngumfundisi, ube ngutata kuthi egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, esibonisa indlela elungileyo, ehluza elungileyo nengalunganga. Bekumnandi mani ukuba naye phakathi kwethu, futhi neempilo zethu zitshintshile ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. UThixo angapha amandla, amsikelele ngakumbi egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Siyabulela inceba ke esiphathelwe nguYehova kule lali yethu yakwaSeven ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabulela kakhulu Sisi. Glory to Jesus. God isaqhuba kakuhle kakhulu. Teenagers azobuhle ngexoki sawuthathe ngiyoqala ngazo sicele ke bakhahle tela nge-teenagers ngoba ne ngicela ngomama khona ukuthi yomfayise yomlayise sicela ngekhaya bakhahle abantu nabantu sicela i-teenagers ngengoma yazo sisengabambile.
teenagers at the time? Yes. That's the speaker. Hapo msiba kona mnabana na banda banabaza bayakhatshwa abakwazi ukuthi bazoma apha bazothetha nabantwana kodwa abaphathiswa ngokumnayo okuyavala ngelilapho ithabana bazothetha. Amen. Banifuna bathethe nizazobeka into abanithi mabathethe ucula ngemesikha. Oh,
bethu singayazi ukuthi siphethe ntoni emagxeni wethu kodwa besihamba kodwa ngoku siyayazi ukuthi simephi sime ndawoni ngokuthi uTata ezine wathunyelwa yinkosi amen nami ngizokuthi ngibulela lo mandla ngokuthi uThixo esithwele ngibabhlungu ke ngokuthi okukwayo abekho nabo libelapha bezothetha ngoba sonke besukulento yokuthi senze izinto ezingalunganga kodwa ngoku ngibabhlungu okukwayo abekho ukuthi sizothetha inhliziyo yami ibuhlungu ke mnaka ngoba uTata umfundisi beyinto yonke ukuziqonda mna uTata umfundisi benithatha esiba uTata imali umesiza isiko sakhe ngitshawe namtshawe imali ngokuthethemba kodwa ithemba lami lizophela ngoba sihlala silandela lokho ndawayakuzwa so bendiqala ke mnako bendiqala uhamba ncawe ukuthi kube ngapha ngoba mna bendisuka nasemazweni ezona abedingalungi ncamuva nasemapostile ndihambe ndicheke itshapo ndizongena khona ndilunge kodwa uThixo sokulingiselelo ndaqhubeka ngangenakuyo ndaqoba makhe ndiyogoba ezweni kodwa ndizofika ezweni umoya wamakhosi ezweni ndiyabifuna ugoduka cenga evuselelweni ndithi ndingabulela ke lo mali ukuthi ndizazi ukuthi ndimele ndingabulela ngakho besebenziswe kwakudala uba naw ngizothetha bangaphambili naw ngizibonele uThixo ngaphakathi phambi kwabantu bengingabhekisi xa bebuza abantu esithathweni abayazi uba ndizothetha babuze ukuthi ubhekisile ndithi no there's no need uba ndibhekise futhi iyayazi uba izawuthetha ethile because yiyo ebambile izinto ezisethileyo yona ejwayeleyo ekuqaleni konyaka I think when befika uTata ngizakhumbula kahle nabahwetyeshwa uYehova wabapha wadeyisa xa ubizwe abantu baze kwamkela uYesu nambaya ngaphambili ngazo ngazamkela uYesu ibe bantwana nakuhleli kuye bavuseleleka into yayikade iplantiwe ngamazulu kanti ukuyamkela kwami okanye ukwamkela kwami uYehova kwaqhamuka into ngaphakathi ndenza izinto engazange ndithi badawuze ndizenze ngaphela iveki ndazibona ngendlela mna engazange ndibadawuze ndizibone ngayo apha iveki ndangatsho badawuze ndibe phambi kwabantu ndishumayele ndangatsho badawuze ndibe phambi kwabantu ndithethe ngezwi likaThixo ndabeva abantu apha abathe basebethethile apha bathi umfundisi ebengutata ebefana notata mna ndithi kuloo ndawo yabo udlale indima yoba uTata elifina during this year uTata mangazi but uthando umfundisi anike lona lobutata lu-enough kuba ndiqonda lukhona olunye lobutata ophathekayo ngaphandle kukaYehova ludangelisile kwaye beqala ubona umntu okholelwayo kum beqala ubona umntu ondikhathalela ngale ndlela umfundisi ebendikhathalela ngayo emva kuba abone intshisakalo yam ngofuna uThixo uye wandithinca kakhulu wade wanayo nenamba yam ekwamkeleni kwam uThixo nale ndlela ndengayihamba endiyiphathelwe umfundisi ethunywe ngayo uThixo ndinganazo nam izidingo ezizandiqaleka ngalo maxesha kanye xa usathanda sefikile engqondweni yam kutsho ikhona ingathi umfundisi beyazi uba ikhona erongo endizawuyenza zange ndakuxelela loo nto le xa siphaa kunye sothuleki ngathi kutsho ikhona athi xa sithi nomfundisi ndiqonde ndiyogqiba ibamba ngo ndiyayazi uzandibiza nyana ndibize nyana ufika kwakhe phayini uzomshumayeza straight ngale nto mna bendifika uyenze rongo ndiphele ngasayizi ndisile ngehlobo ndalizwayo ndisithi uthando andinike lona lu-enough okokuba ndingazi bengathi ndingafuna lalo tata ndingazange ngabona onzalayo bendisithi inhliziyo yam izazithethela uba ndifika kwam ndifike yavaleka andikwazi nothini uba into endiyaziyo into yoba inhliziyo yam izawuthetha ngokubulela okanye ngo-appreciator ixesha esesichithile ngotata during this year sizobulela imfundiso nazo zonke izinto osowuzizisile kuthi ngaphambili ixesha esesichithe kunye ndawuliprotecta ngaphakathi enhliziyweni ngamaxesha asoze ngalibale lawo ngaphakathi ngomso nangomsonye
Sahlala kuThixo kude kuyoba naphakade nakhona ndiyazikhe insose kuye noma kungathwani. After ndibonile uba impilo ithile kanjani xa usewuhleli kuThixo ngendafikela ukusola but khange ngenze into yosola uSathane ngoba wabenza kanjalo ngokuba nakanye ngoba ndafikelwa into yokuthi uSathane akanamandla ngokuba noba yintoni na embi yandehlelayo ngoba mandazifela ngokwami ukuthi uSathane akanamandla phezu kobomi bam.